Ntawm no kuv yuav los tham ib qho pem, muab hais tias dab neeg no los kuj yog thiab, tab sis nws kuj tsis tau ntev pes tsawg. Ces kuv lam muab tham ib qho me ua kev kawm kev paub. Tau ntev los lawm tau muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Naiv no. Nyob li ntawm Naiv lawv cov nus muag yog muaj rau leej, plaub leej ntxhais ho ob leej tub. Nyob li ntawm Naiv ces txawm yog Naiv niam thiab Naiv txiv nkawd tus ntxhais hlob dua hlo. Naiv hnub nyoog muaj li 10 xyoo ntawd xwb, los yog 9 xyoos ntawd xwb ces Naiv txiv taug taug kev mus mus rau ub rau no ces Naiv txiv txawm li haus yeeb haus tshuaj lawm. Ces Naiv hnub nyoog tseem me tseem yau los Naiv yeej tsis tau mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, ces Naiv nrog Naiv niam mus ua liaj ua teb, ua tau qhov twg los yuav mus ua qhov ntawd txhawm pab rau Naiv niam ua thiaj tau mov coj los rau tej yau noj. Ces Naiv khwv khwv kawg nkaus li. Muaj ib hnub Naiv niam txawm tso Naiv mus yug Naiv niam lawv ib tug phaw twm, tab sis tus phaw twm ntawd nws tsis tshua tau loj pes tsawg. Nws tsis tau ntug dab no los mas nws tseem yog me nyuam ntsuag phaw twm xwb. Ces muaj ib co neeg zej zog tuaj yug twm tsis deb ntawm Naiv yug ntawd thiab, tab sis lawv ho yug lawv ib tug phaw loj loj, twb ntug ntug dab loj loj ntawd lawm na, twb txawj sib nraus ntawd lawm. Nyob rau ntawm Naiv lawv lub zej zog ntawd nyob rau toj siab, kev yug nyuj yug twm ces leej twg muaj tsiaj coob li cas ces yuav yug npaum ntawd tuav rawv hlua saib rawv tsam mus noj luag tej qoob xwb. Vim Hmoob tej liaj tej teb ces Hmoob yeej tsis xov laj kab li na, ces Hmoob cia li ua, xav ua qhov twg ces cia ua xwb, ces leej twg muaj nyuj muaj twm ces yuav tsum tuav rawv hlua thiab saib rawv tsam ib ntsis mus dim ces yuav mus noj luag tej qoob. Ces luag ho kom yus them mus ub mus no thiab, ces thaum ntawd Naiv mus yug tus phaw twm ntawd. Ces Naiv txawm tuav rawv hlua rau nws noj zaub no los mas, ces nyob tsis nyob kiag ntawm tus twm lub taub hau ko xwb no. Ces thaum ko ces lub pab twm nrov nrov ces lawv muaj ib tug phaw twm loj uas thiaj los pom tus phaw twm me ntawd, ces nws txawm dhia los nrau tus phaw twm uas Naiv yug ko na. Ces Naiv nyob tsis deb kiag ntawm lub taub hau twm ko xwb, ces tus phaw twm cia li dhia los tib tshab kub rau tus phaw twm, tab sis mas cia li raug kiag Naiv lawm. Tib teg ntawm Naiv ntha no sab plab no ces muab tus twm muab Naiv kwv kiag rau saum nws lub taub hau lawm na. Ces tus phaw twm me Naiv tuav ko dhia kiag lawm lauj, ces khiav lawm ces Naiv nyob kiag saum tus twm lub taub hau ces thaum ntawd Naiv hais li ntawd, Naiv hnov ntsoov muab kwv kiag rau saum kub lawm. Ces ntshe tus twm hnov hnyav ces tus twm mas tib nchos ces Naiv nrov poog rau puag nram qab ke lawm. Ces Naiv ntsuj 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 ntsuj, Naiv ntsej muag xiav tag. Ces thaum ntawd Naiv txawm nyob nram qab ke ntawd ib me pliag ko Naiv thiaj li xuas Naiv tej plab ntawm tej no no cas ntub tag nplaum tag. Ces Naiv thiaj li mas xuas qhov twg ces yog coj los saib ces yog ntshav lawm xwb na. Ces thaum ko ces Naiv saib los ntshav loj dhau lawm, Naiv tsis taus li lawm, ces Naiv thiaj li muab Naiv lub tsho hle coj los pav ceev ceev rau ntawm Naiv lub plab ko, ces Naiv mam nkag los txog tsev. Ntuj, los txog tsev ces ntsej muag daj tag, di ncauj xiav tag, los tib tug me ntub ntub lwg os, di ncauj xiav tag, ces khub ntshav daws los xwb. Ces thaum Naiv muab lub tsho pav li ko ces cov ntshav los tsis tau lawm, ces cov ntshav tuag los tauv rau ntawm lub qhov ntawd lawm na, ces Naiv lub plab khov ib thooj luaj nkaus li lub ntim rau ntawm qhov tus twm nkaug ko lawm. Ces Naiv los txog ces thiaj saib zoj, Naiv niam thiab Naiv txiv lawv thiaj saib zoj ces cas Naiv twb tsis taus li lawm, ces thiaj li kom kiag lawv thiaj li coj Naiv mus kho na, coj li mus hauv tsev tshuaj. Ces mus txog ces khwv kho mob lawv hais tias yuav tau phais xwb, vim tias cov ntshav tuag khov ib thooj los dhau rau hauv Naiv lub cev lawm. Ces yuav tau muab phais ntxuav cov ntshav tuag ntawd tawm los mus no ces yog tias qeeb tshaj li 30 nas this ntawd thiab ces ntshe Naiv yuav pab tsis tau Naiv no ces kuj ntshai kawg lub sij hawm thaum ntawd. Ces thiaj li muab phais thiab muab cov ntshav tuag ntawd ntxuav tawm tag los mus zoo rau qhov tias tus kub chaw kiag rau ntawm ib sab ntha ko lawm xwb, ces chaw kiag rau cov kis plab tawv nqaij ko lawm xwb, ces nws ho tsis raug cov cov hnyuv tu na. Ces Naiv thiaj tsis tuag, ces lawv kuj muab phais tag, kuj muab tej ntshav tuag ntawd ntxuav tag tawm los mus, lawv kuj rov qab muab xaws rau. Ces tsis ntev ntawd xwb ces Naiv kuj zoo, Naiv los tsev. Ces Naiv kuj los nyob ib tug dab ntseg li. Tom qab no Naiv kuj zoo lawm, ces ntev mus ntev tuaj Naiv kuj los nyob nrog Naiv niam lawv ua liaj ua teb, niaj hnub khwv tsis muaj ib hnub tau so li, zoo tas ntuas li tus me nyuam ntsuag xwb. Ces Naiv khwv khwv txog ntua thaum Naiv hnub nyoog loj muaj 15 16 xyoo ntawd ces Naiv yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li na, ib tug loj loj dawb paug, kaus hniav dawb paug, hais lus luag ntxhi, maj mam maj mam hais lus zoo li ib tug neeg siab ntev heev na. Ces Hmoob txhua leej txhua tus nyiam Naiv heev li lauj. Lawv tsuas qhuas hais tias Naiv mas zoo nkauj tshaj plaws li, ntxim hlub tshaj plaws li, luag ntxhi lawm ces yeej ntsia tsis dhuav li xwb. Muaj coob leej hluas nyiam Maiv tshaj plaws li, tab sis Maiv ho tsis nyiam. Maiv kuj yog ib tug neeg txawj txawj hais lus, hais lus luag ntxhi xwb. Txawm tus Maiv nyiam thiab tsis nyiam los Naiv yeej hais lus luag ntxhi rau lawv. Tab sis Naiv thiaj muaj Naiv ib tug hluas nraug uas nws tseem kawm ntawv, ces Naiv kuj tau nrog Naiv tus hluas nraug ko ua nkauj ua nraug sib hlub los ib nyuag ntu lawm thiab. Ces nws tseem kawm ntawv ces nws hais rau Naiv tias tos nws kawm ntawv tag nws mam los yuav Naiv. Ces Naiv thiaj tseem ua hluas nkauj nyob tos nws los txog rau thaum Naiv tiav tiav hluas nkauj ntawd na, ces Naiv tus hluas nraug ntawd kuj tseem hlub thiab kuj tseem tuaj saib Naiv thiab los mas, tab sis nws mus kawm ntawv lawm thiab ces Naiv nyob hauv tsev, Naiv txiv los kuj quav quav yeeb, kuj muab tsis tau kev sov siab kev zoo siab rau tej me nyuam. Ces Naiv nrog Naiv niam khwv khwv ua liaj ua teb, tab sis thaum Naiv nto nkauj ntawd ces muaj cov tub hluas coob leej nyiam nyiam Naiv lauj, ces lawv txawm cav ntshu nrooj Naiv lub npe tias Naiv yog tus zoo nkauj tshaj plaws li. Ces lawv cav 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 mus thoob plaws rau ib puag ncig ze ntawm ko, ces muaj coob leej tub hluas tuaj nyiam Naiv kawg nkaus li. Tiam sis Naiv tsis nyiam li, ces lub sij hawm ntawd thaum ko ces txawm muaj ib tug yawg ntsuag, nws tus poj niam tuag lawm, ces nws ho tuaj ntsib Naiv rau ib lub tsev tshoob, ces Naiv los mus noj tshoob los ces nws kuj nyiam Naiv kawg nkaus li. Ces nws hais tias cia nws mam li thauj Naiv, ces nws ho thaum ko nws xuas tsheb cav thauj Naiv los mus rau ntawm Naiv lawv lub tsev. Tab sis tus yawg ntsuag ko ces twb muaj ob tug me nyuam lawm, ces nws yog ib tug muaj tswv yim thiab lauj. Ces thaum ko lawv mus noj tshoob los twb yog luag tsaus ntuj, tej zaum yog 5 moos ntawd lawm. Ces tus hluas nraug ko ho tsis thauj Naiv kom los txog tsev, ces nws cia thauj Naiv ncaj qha los mus rau ntawm ib lub roob siab siab. Ces nws cia coj Naiv los nyob rau ntawm ko, nws hais tias lub roob ko siab thiab zoo nkauj kawg es nkawd los xyuas yaj ib me pliag tso nkawd mam los mus tsev. Ces Naiv nkawd thiaj los nyob tau ntawm lub roob ko, ces nws tsis xa Naiv los li lauj, ces nws pheej nyob pheej nyob, ces tsaus kiag ntuj zuag ces Naiv tias kom nkawd los tsev. Tsam Naiv niam nrhiav nrhiav Naiv no ces nws tias mam mus no, tiam sis thaum tsaus ntuj nws tsis los li os, ces nws tos tsaus ntuj zuag kiag ces nws muab Naiv mos lauj. Ces nws txawm taij Naiv kom Naiv muab rau nws no ces Naiv tsis kam na. Ces Naiv tsis kam muab rau nws deev ces nws txawm muab Naiv mos ces muab Naiv mos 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 mos, Naiv kuj yog ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj nto plaws li 16 xyoo los yog 15 xyoos nkaus xwb thiab. Ces Naiv tsis kam muab rau nws deev ces Naiv nti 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 nti, thaum ko lawv mus noj tshoob los ces Naiv txawm hnav ib ce khaub ncaws Hmoob thiab. Ces Naiv nti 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 los av tag los nws yeej mos Naiv npaum ntawd li, Naiv thov nws npaum li cas los nws yeej tsis tso Naiv kiag na. Ces Naiv nti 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 yuav dov toj khwb rwg pes tsawg ntxeev los Naiv yeej tsis kam li. Ces Naiv nti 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 Naiv tej khaub ncaws los av tag, thaum lub roob uas xyuam xyuam yaj ko mas yog lawv hlawv tau ib daim teb ces nws kuj hlawv tas li hnub puav lawm mas tiam sis cov kauv hmoov teb ko nws kuj ya tsis tau tag ces nws tseem dub dub ces Naiv nti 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 nti, Naiv dub cov ko tag, Naiv tej paj ntaub tej khaub ncaws Hmoob Naiv hnav ko mas los av tag ces Naiv nti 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 txog thaum kawg Naiv txhos kiag caug coj los pe nws thov nws hais tias Naiv thov nws tiag tiag, Naiv muaj Naiv ib tug hluas nraug lawm, thiab tsis tas li ntawd los Naiv tsis kam rau nws deev li. Naiv tsis kam ib zaug kiag li es Naiv thov nws no, Naiv txhos kiag caug thov nws. Ces nws saib nws txhaum lawm lauj, ces nws ho txhos kiag caug thov Naiv tias nws yeej yuav yuav Naiv xwb kom Naiv kam thiab no, ces Naiv tsis kam li ces Naiv quaj qw quaj qw nrov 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 tiam sis yeej deb zej zog lawm ces yeej tsis muaj neeg hnov li na, yeej tsis muaj neeg hnov li. Ces quaj qw npaum cas los yeej tsis muaj tus pab ces thaum ntawd ces cas tsaus ntuj tsis pom Naiv los ces Naiv niam thiaj li xav tias cas tsis pom Naiv niam tus ntxhais los, luag tej los tag lawm. Ces Naiv niam thiaj li lub siab nyob tsis tus hauv tsev li no mas, ces Naiv niam thiaj li taug txoj ncauj ke uas Naiv yuav los ko mus seb puas pom Naiv los txog qhov twg. Ces Naiv niam tuaj dhau plaws rau ntug zos puag nram hav xwb ces txawm hnov ib lub suab qw qw ploj loog hais tias pab os, pab os no. Ces Naiv niam mloog zoo zoo ces lub suab muaj ntsis thooj li Naiv lub, ces Naiv niam thiaj li qw nrov nrov thiab thiaj li dhia mus hais tias leej twg ua cas rau Naiv niam tus ntxhais no. Ces thaum tus Hmoob ko hnov Naiv niam lub suab cem qw mus taug kev mus ko lawm thiab ces tus Hmoob ko thiaj li tso Naiv. Ces nws txaj muag lawm ces nws yeej tias nws yuav yuav Naiv xwb no ces nws hu kiag xov tooj rau nws cov npawg los nrog coj Naiv no na. Thaum ko ces nws thau kiag xov tooj los hu lawm, nws ntshai thiab ces nws paub nws plaub mob ces nws thau kiag xov tooj los hu rau nws cov npawg tuaj nrog zij Naiv mus rau nws yuav no los mas nws txhaum lawm na. Ces Naiv niam tuaj txog ces nws twb khiav ib nyuag qho hov deb ntawm tus hluas nraug yawg ntsuag mos nws ko los ntawm txoj ncauj ke yuav los mus tsev ko li 200 mev nyov lawm na. Ces Naiv niam thiaj li tuaj txog ntawd ces Naiv quaj quaj rau Naiv niam, Naiv niam tias yog ua cas no ces Naiv niam kuj paub tus yawg ntsuag ko kuj yog lawv txheeb lawv ze thiab kuj tsis yog lawv leej twg thiab ces kuj yog tsis deb ib co neeg sib txheeb ze tsis deb tsis ze ko xwb, yog Naiv niam kuj paub tus yawg ntsuag ko tiag na. Ces Naiv thiaj li qhia rau hais tias yog nws muab Naiv mos no ces Naiv niam hais tias mos puas tau no ces nws tias mos tsis tau. Tab Naiv niam tias cas saib tsis taus Naiv niam tus ntxhais li no, nws tias tsis yog nws saib tsis taus, nws yuav yuav xwb es nws thiaj tau ua li ntawd lawm ces tso kom Naiv niam kam nws yuav pub nws yuav Naiv no ces thaum ko ces nws hu nws cov npawg ces los tsis tau txog ces Naiv hais tias Naiv tsis yuav li, yog yuav nws ces Naiv yeem tuag no ces Naiv niam nug tias puas tau ua cas rau Naiv no, Naiv tias tsis tau, muab Naiv mos tab mos tsis tau no ces Naiv niam thiaj li hais tias mos tsis tau ces kav chawj cia los txog es los sab laj rau tej txiv ntxawm los niam hlob txiv ntxawm los yog sab laj rau Naiv txiv seb lawv hais li cas no ces tus yawg ntsuag ko cia txaj txaj muag ces cia li caij tshem rov qab lawm. Ces Naiv niam tias Naiv niam tsis pub yuav no ces cia caij tsheb rov qab lawm os. Ces Naiv thiaj li, thiab Naiv niam nkawd nyuam qhuav los txog pem toj no xwb ces txawm muaj ib co tub hluas no cov ntawd ces nws yeej nyiam Naiv kawg nkaus li lawm thiab os, ces nws yeej npaj yuav tuaj zij Naiv. Ces tuaj txog ces lub sij hawm tam sim ko ces nkawd nyuam qhuav los txog pem toj xwb ces txawm muab Naiv zij kiag mus lawm thiab lauj. Lawv tuaj txog ntawm ko ces tab tom ntsib Naiv los txog ntawm kev ko xwb ces lawv cia nres nrog Naiv nkawd tham lus ces thaum ko Naiv tab tom chim chim siab na ces lawv cia li los muab Naiv zij kiag ntawm tam sim ko mus lawm thiab. Ces thaum ko los twb tsis tau txog ntawm ntug zos ces lawv twb rov qab tuaj muab zij lawm thiab ces Naiv thiaj li tsis xav mus yuav na. Ces Naiv thiaj quaj qw quaj qw quaj qw ces tiam sis lawv tuaj ob peb leeg thiab ces lawv thiaj muab Naiv zij rau saum tsheb lawm. Thiab tsis tas li ntawd los lawv tseem coj ob tug pub yib tuaj thiab, lawv ntshai tsam Naiv muaj hluas nraug thiab ces ho muaj tej hluas nraug tej ntaus lawv no ces lawv coj ob tug pub yib tuaj thiab. Ces thaum lawv zij tau Naiv mus lawm ces ob tug pub yib ko yog ob tug tiv thaiv lawv no los mas twb tsis muaj leej twg, thaum ko Naiv thiab Naiv niam nkawd xwb. Tab sis ob tug pub yib ko txawm muab Naiv niam thawb, ces thawb Naiv niam ntog ib teeg tag ces ob tug pub yib ko mam nce tsheb mam lawm thiab. Ces Naiv niam npau taws ces Naiv niam thiaj li muaj ib tug phauj nyob tsis deb tsis ze rau ntawm yim cov Hmoob uas Naiv lawv tuaj zij Naiv ko na ces Naiv niam thiaj hu xov tooj mus rau tus phauj ko kom tus phauj ko mus pab tav kev. Ces tus phauj ko thiaj li mus tav kev ces pom Naiv lawv los txog ces thiaj li ib yoj tes kom lawv nres no los mas ces lawv yeej paub tias tej zaum yeej yuav yog li ntawd lawm xwb no ces lawv tsis kam nres ces lawv txawm ya tsheb ceev ceev ces thiaj li, Naiv thiaj li ib rub tus tsav tsheb ko kom nres no ces nws txhais tes cia mus nyem tus tes feem na ces tsheb caij tsheb cav xwb ces nws zoo li ntawd ces muab nws ib rub ces nws sab tes txawm mus nyem tus tes feem ces lawv thiaj ntog ib teeg. Thaum ko lub tsheb tseem khiav ceev ces cia nyem kiag tus tes feem ces lawv thiaj ntog ib teeg muaj muaj Ces thaum ko lawv ntog ib teeg muaj muaj ceem rau qhov ko, ces kuj raug lawv me ntsis me ntsis tej niag tes tej lawv tawv, kuj raug mob me ntsis thiab no mas ces lawv thiaj li nres ces tus phauj ko thiaj muab sib tham, lawv thiaj tias vim li cas ho mus tav lawv kev no ces tus phauj thiaj tias lawv los lawv tsis ua zoo los, ces lawv ho coj Pob Yib mus thawb niam tais uas Naiv niam ntawd thiab na ces niam tais tsis txaus siab, niam tais kom phauj noog saib yog tias lawv xav coj poj niam tiag los yog lawv ua li cas thiab yog tias tus ntxhais txaus siab los thiab los yog lawv zij no ces tus ntxhais hais ces tus ntxhais tias tus ntxhais yeej tsis txaus siab los thiab es lawv zij xwb nws tsis tau xav yuav txiv. Ces lawv sawv daws muab sib sib hais ib nyuag hmo ntawd tag tag kis ces lawv hais tias los tsis los ces twb los lawm ces kom cia coj mus muab lwm qaib ua lawv nyab tso, lawv yeej yuav hlub lawv thiaj tuaj coj thiab no tab sis mas vim yog tseem tshuav Naiv tus hluas nraug thiab kuj vim yog tias lawv nyuam qhuav muab Naiv mos mos tag es Naiv los av tag tej niag caj npab tes taw caj dab tej los dub cov niag kauv hmoov teb tag tiam sis lawv tsis paub xwb os, lawv tsis paub hais tias tus yawg ntsuag ntawd twb muab Naiv mos tag es Naiv twb tu siab npaum li cas twb los tsis tau txog tsev ces lawv twb rov qab muab Naiv zij dua lawm. Ces Naiv xav ntau ntau qhov ces Naiv thiaj tsis tau kam yuav na. Ces yog tias txhob yog li ntawd ces tej zaum Naiv twb mus yuav tus Hmoob ntawd ces ntshe twb tag twb ua lub neej zoo lawm thiab. Tab sis thaum ntawd Naiv tias Naiv tsis yuav no ces lawv tias muab ua ntog li ntawd lawm thiab yog cuaj kaum los Naiv tsis kam yuav thiab ces tso Naiv rov qab los no ces lawv kuj neej tsa lawv kuj tsis ua nyuaj mas tus ntxhais rov qab los lawm ces Naiv kuj rov qab los nyob puas kab tib li qub, los ua noj ua haus los nyob li qub tab sis mas kuv yuav rov qab tham ib qho txog nram qab na. Ces ntu uas lawv cav cav tias Naiv zoo zoo nkauj ntawd ces muaj ib hmo ntuj los nag xuj xuav na, ces Naiv ib tug phooj ywg tuaj nrog Naiv pw pw txog ib tag hmo ntawd ces txawm hnov muaj ib lub suab tuaj hu kiag Naiv rau ntawm phab ntsa hais tias Naiv, Naiv, Naiv no ces Naiv tsaug tsaug zog ces Naiv tsim dheev dua dab ntub ces Naiv twb teb kiag tias dab tsi os, leej twg os no lawm. Tag nrho ces cia li ntsiag kiag lub suab no tsis hnov hu tsis hnov mus kev tsis hnov suab sab li lawm na. Ces tus phooj ywg ntawd ib sab thiaj li tsim los thiab ces nws thiaj tias koj teb leej twg na? Xyov leej twg hu kuv a. No ces nws tias koj teb dab tsi na? Ntuj teb ntuj tag hmo no es los nag xuj xuav no yuav cas muaj leej twg tuaj hu koj na? Cas koj ho teb no ces Naiv mam nco qab ntshai na. Thaum ntawd Naiv mam li rub kiag pam kauv taub hau ob tug me mam sib hem mam ntshai ces mam mloog zoo zoo, ua cas tsis hnov leej twg tsom teeb tsis hnov suab sab tsis hnov mus kev li tsis hnov ua li cas li ces ntsiag to lawm na. Ces nkawd kuj ntshai ntshai kawg thiab os tab sis mas xyov cas nkawd ho tsis qhia rau cov laus thiab na yom. Ho thaum ko los Naiv txiv quav quav yeeb thiab ces nws yeej tsis tshua quav ntsej tej me nyuam no los mas, nws yeej tsis tshua quav ntsej tej me nyuam, ho Naiv niam los kuj rau rau siab khwv rau daim liaj daim teb xwb ces kuj tsis tau tsum dua ntsib dua ib zaug ces kuj tsis paub mob siab rau tej me nyuam thiab na. Ces Naiv txawm nyob nyob ua hluas nkauj ib nyuag ntu tsis ntev ntawd xwb ces Naiv kho siab tshaj plaws li na. Tsis paub tias yog vim li cas no kho siab tshaj plaws xav quaj, lub siab ces ywj fab ywj fwj xwb no ces thaum ko Naiv tus hluas nraug thiaj los saib Naiv yom, los saib Naiv ces nws ho khib khib thiab no mas tsam ntsis ho muaj hluas nraug tuaj tham Naiv thiab no thaum ko yeej muaj xov tooj sib hu lawm thiab. Ces tus hluas nraug rov qab mus kawm ntawv ces ho cia muab Naiv lub xov tooj nqa pais kawm ntawv lawm thiab. Ces Naiv los nyob ces Naiv nco nws los hu tsis tau mus qhia rau nws, chim los hu tsis tau mus qhia rau nws lawm thiab lauj. Ces kho siab tas zog na, ces muaj ib hnub ko ces lawv ib co viv ncaus ua ib pab ib pawg ntawm Naiv lawv no mas ces ho sib yaum lawv mus rau nram Kiab yom. Lawv mus no nram Kiab nram khw es lawv yuav mus yuav me ntsis niag tais plaub hau os, nyuag zaub noj tej ntawd mus ua si, mus haus dej nab kuab tej ntawd na, mus haus cov niag dej lawg no na. Ces lawv sib yaum mus lauj, ces lawv mus ces thaum lawv twb mus ncig Kiab tas lawv rov qab los mus tsev ntawd ces lawv los txog ntawm ib lub dawm ces txawm muaj ib co tshuaj noj tuag ces lawv los pom cov tshuaj noj tuag ntawd na. Ces lawv kho siab thiab nco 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 hluas nraug thiab ces ntshe yeej yog dab yeej los yuj tau Naiv ntev los lawm na. Ntshe tus ntsuj tus plig twb mus ntev lawm, ntshe tshuav lub cev lam nyob rau ntawd lawm xwb. Ces Naiv nkawd txawm los pom cov tshuaj ces nkawd txawm de noj, coj los noj. Thaum ko lawv peb leeg yom, ces nkawd ob leeg noj, muaj ib tug yau zog ces tus yau ko tsis noj. Ces nkawd ob leeg ko noj ua ke no los mas noj ua ke tab sis mas tsis paub tias xyov yog nyias noj nyias ib tsob tshuaj los yog ob leeg koom noj ib tsob tshuaj xwb. Ces vim tias lawv tej laus hais tias yog noj tshuaj no ob leeg koom noj ib tsob tshuaj ces ib tug yeej tuag ib tug yeej tsis tuag. Tej laus ib txwm lawv kuj hais li ntawd thiab tab tsis tau muaj neeg ua dua li ntawd ces kuj tsis paub thiab. Ces xyov yog tus tsis tuag ko nws yeej noj tsawg los xyov yog ob leeg noj ib tsob li ntawd na. Ces thaum ko lawv noj tshuaj tag ces lawv thiaj los tsev lauj. Ces ntawm qhov chaw lawv noj tshuaj ko los rau ntawm tsev ces nws yuav los li 1 xuab moos kev ko taw na. Ces thaum ko yog lawv mus ko taw xwb os. Ces lawv thiaj los, ces lawv los 1 xuab moos ntawm ko los txog tsev ces ntshe lub cev kub thiab yeej ntev lawm thiab ces lawv los txog tsev ces yeej qhov muag daj daj lawm no mas, qhov muag daj daj lawm ces ntshai, Naiv ntshai Naiv niam thiab Naiv txiv nkawd cem ces Naiv txawm ncaj qha mus rau ntawm Naiv tus phooj ywg lawm. Ces mus txog tid ces tus yau zog tsis noj tshuaj ntawd thiaj qhia rau lawv cov laus hais tias ob niag los txog nram kev nrad ob niag los noj tshuaj no ces lawv thiaj muab nkawd cem cem ces lawv thiaj nug tias puas muaj li ntawd tiag no ces nkawd thiaj tau qhia rau cov laus tias muaj li ntawd tiag. Lawv tias yog vim li cas nkawd ho noj no, nkawd tias kuj tsis vim li cas li thiab tab sis nkawd kho kho siab thiab nkawd lam sim noj seb puas tuag xwb no ces nkawd yeej tau noj lawm no ces Naiv, ces lawv thiaj li hais rau Naiv niam thiab Naiv txiv nkawd ces Naiv niam thiaj li tuaj coj Naiv mus tim tsev lawm. Ces tam sim ntawd ces kuj tsis muaj neeg nyob hauv tsev thiab mas ces thiaj coj tsis tau Naiv coj mus yaug. Ces kuj tsis tau ntev pes tsawg, ntev li kaum tawm nas this ntawd xwb ces lawv kuj ua nyuag kua me ceev os, nyuag kua txiv qaub tej ntawd rau Naiv haus lawm thiab. Ntuav me ntsis me ntsis los kuj tsis pom yuav ntuav tau dab tsi ces Naiv txiv npau taws thiab ces Naiv txiv txawm tsis cia li ho txawm muab Naiv ntaus ib tawg ncuav hais tias niag ntxhais dab tsi, leej twg ua li cas tuaj qaug koj, twb tsis tau muaj leej twg cem koj li es koj mus lob ncauj ua dab tsi, koj mus noj tshuaj ua dab tsi li ko coj los twm tej laus no. No ces Naiv tsuas quaj tias kuv txiv, thov koj txhob ntaus kuv os, thov nej pab kuv, kuv ntshai ntshai li, lwm zaug kuv mam tsis noj lawm os, kuv pog pab kuv os. Naiv tsuas hais tau li ntawd tag xwb ces thaum Naiv txiv ntaus kiag tag ncuav ntawd tag ces lawv ntsia zoj ces Naiv lub ntsej muag ntshau kiag thiab. Ib nyuag pliag ntshis ntawd xwb ces Naiv txawm ntsej muag xiav tas txawm huaj cheej ntsos li lawm na. Ces zom hniav nrov qej ho huaj cheej ntsos los tsis muaj neeg txhom tau li ces ua Naiv dim kiag zis rau hauv ris ces ntshe thaum ntawd Naiv txoj sia twb tu tag rau thaum ntawd lawm na. Ces ib tug niag nrom ncees hu los li cas los tsis hnov tsis paub li lawm, plaub hau ntxhee yees txog ntua puag nram duav ib tug me zoo nkauj khuv xim kawg nkaus. Lawv thiaj xav hais tias li no ces muab coj coj mus yaug seb teb chaws puas pab tau lawm xwb. Lawv thiaj li coj Naiv tuaj mus rau tsev tshuaj. Ces lawv mus txog ces kws kho mob hais tias lawv tuaj lim dhau lawm es tus neeg ntawd twb tag txoj sia ntev lawm, nws twb yuav pib txhav lawm, kom sib coj los tsev. Thaum ntawd thiaj li rov qab muab Maiv coj los tsev, coj los txog tsev ces lawv hlub heev lawm thiab khuv xim heev, lawv xav tias lawv ib txhia laus neeg ho tias lawv twb pom dua cov Hmoob noj tshuaj mas yog nws tshuaj tauv los xyov yog nws lub pob qa os nws ua tsis tau pa rau tod xwb, ces lawv muaj qee tus noj tshuaj ces lawv muab chaw las hlawv liab liab laum tho qhov rau ntawm qab caj pas ko ces nws kuj ua tau pa thiab no ces Lawv tseem muab chaw las coj los hlawv liab liab coj los tho Maiv qab caj pas heb puas, Maiv puas ciaj los Maiv ntshav txuas ntso, Maiv yeej tsis ciaj tsis nti tsis rua muag li cas tuaj li lawm. Ces nws kis tag li ntawd li lawm os, hlub tshaj plaws li na, khuv xim tshaj plaws ces Maiv cia li txoj sia cia los tag txij li ntawd lawm xwb. Ces Maiv niam quaj quaj kawg, tej txheeb tej ze, tej muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus los yeej nrog hlub hlub kawg tiam sis ua tsis tau li cas li. Ces Naiv cov phooj ywg thiaj li hu mus qhia rau Naiv tus hluas nraug tias Naiv tag sim neej lawm, kom nws tau nws yuav los no ces nws ho los saib Naiv. Ces Naiv tus hluas nraug thiaj li tau los ntawm tsev kawm ntawv los saib Naiv, ces nws los txog ntua ntawm Naiv lawv lub tsev, cas suab qeej suab nruag suab quaj suab nyiav mas nrov ua ntshus nrooj xwb. Naiv tus hluas nraug thiaj li los plhws ntshis Naiv, ces Naiv pw ib tug dab ntseg li xyab yiag txias pw txias to rau ntawm hauv tag lawm xwb. Nws txawm yuav quaj yuav hu yuav diaj Naiv npaum cas los Naiv tsis sawv los li. Nws ces tsuas paub los quaj hu raws Naiv lub npe thiab de raws Naiv ob sab plhu tias nws twb tuaj lawm kom Naiv sawv, los Naiv yeej sawv tsis tau los li lawm mog, tu siab kawg nkaus li os. Ces Naiv tus hluas nraug los zov zov Naiv tau ib nyuag hnub ntawd thiab ces nws rov qab mus kawm ntawv lawm. Ces lawv muab Naiv ua dab ua qhua li ob hnub ntawd ces hnub thib peb ces lawv coj Naiv mus zais lawm mog. Ces thaum lawv coj Naiv mus zais ntawd ces lawv kwv Naiv mus yuav luag txog tim qhov chaw Naiv nyob ho tsis tau txog. Ces txawm los ib nyuag qhov cua, ces ntuj tsaus dub ces ceev los kiag ib nyuag qhov nag. Tab sis los nag loj loj rau sab roob sab nraud lawm, ho thaj chaw ntawm Naiv lawv lub zos thiab thaj chaw ntawm yuav mus ua Naiv lub tsev ntawd ces los nag tshauv los txog lawm xwb. Ces lawv muab Naiv coj faus tsuag tsuag tag lawv rov qab los tsev ces los kiag ib qho nag tshauv tshav ntuj, ces txawm pom sawv kiag ob tug duab zaj loj loj siab siab, ces xyov tes puas yog tias Naiv mus ua zaj lawm los xyov tes tias yog, xyov yog ntuj lam los nag ncaj li na. Ces Naiv lub neej cia los xaus li ntawd lawm xwb os, tu siab kawg li na. Naiv lub neej thiab zaj dab neeg no tu siab kawg nkaus li. Yeej vim yog leej niam thiab leej txiv tsis zoo li luag tej niam thiab tsis zoo li luag tej txiv, es tej me nyuam niaj hnub seev kho siab nroo kho siab los tsis ua neeb ua yaig saib, thiab luag tej laus tias tej ntxhais es lawv muab zij ib ob zaug mus lawm ces yog tsis yuav txiv ces yuav tsum tau ua neeb ua yaig saib thiab yuav muaj hloov npe. Tab sis Naiv niam thiab Naiv txiv lawv los kuj tsis quav ntsej kuj tsis ua neeb ua yaig saib Naiv li thiab, ces ntshe tim ib qho me ntsis me ntsis thiab ces Naiv thiaj li tau tuag mus lawm. Ces zaj dab neeg no tsuas los xaus li no xwb os. Ces zaj dab neeg no kuj hais qhia ua ib qho kev kawm rau cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus tias tsis txhob haus yeeb yom, txhob haus yeeb yus thiaj hlub tau yus tej tub tej ntxhais tej me tub me nyuam yus thiaj saib xyuas tau na. Thiab tsis tas li ntawd ib qho ntxiv los yog yus muaj ib tug ntxhais twg zoo zoo nkauj es loj tiav nkauj tuaj lawm, muaj lwm tus lawv tuaj zij zij thiab lawv tuaj hais ib ob zaug tsis tau yuav lawm ces yuav tau ua neeb ua yaig saib thiab kho na. Es txhob ua siab loj loj es thiaj tej me tub me nyuam li thiaj li nyob khaj khwb kha thiaj li nrog yus nyob thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg na.